xya kiag ntawm rov li no. Ces nws kom ob tug thwj tim lus, ua thiab os, ntxuav puab li kuv taw, ntxuav puab li kuv taw. Nws txug hov ntawm Peter, ces Peter tas, Pub koj ntxuav, kuv yog tus qhe xwb, koj ntxuav, koj yog kuv tus tswv, yuav kom koj ntxuav kuv tau tau. Ces Tswv Yexus tas, Yog koj tsis kam kuv ntxuav ces koj yuav tsis pum ntuj txiaj ntsig lawm. No ces Peter tas, Ub, yog li koj mas ntxuav tag nrho tsis kuv taw xwb, ntxuav tag nrho ib ce. Tswv Yexus tas, Kuv tsuas ntxuav kuv taw xwb, ntxuav txhais kuv taw xwb ces tau lawm. Ces no txhais kuv taw yog txhais dab tsi? Txhais kuv taw yog txhais kws peb tsuj txhua yam nyob rau nplaj teb no. Tsuj qhov zoo los muaj, tsuj qhov zoo li cas los muaj tag nrho. Txhais kuv taw yog txhais kws the dirtiest part of our body. Yog li ntawd, kev kws ua lus ua Vaajtswv dlej num nyob rau huv thaum ob lub kua muag kawm, ces peb tus nais khu qha tas, tus thawj, tus leader tsis yog tus kws nyob lub rooj sab, tus leader tsis yog tus kws nyiaj tau nyiaj ntau dlua, tus leader yog tus kws ua qhev, haj yog tus kws paub lub neej tom ntej. Yog li ntawd, wb npaj qhov nyuag me me no, caw mej lug na. Kuv ntxiv na, qhov nuav yog peb ua qha has tas peb yuav tsum sib txuj hwj chim, sib lees txim, sib zaam txim. Yog kuv tau ua rau koj, los yog kuv tau has lug mob koj lub sab lub plawv los thov koj zaam txim rau kuv, txhob tu sab rau kuv ces kuv dlim koj dlim os. Hos yog koj tau has tej lug luas rau kuv lub kua muag tawm lug los kuv zaam txim rau koj ces kuv dlim koj dlim na. Hnub no kuv yog tus kws, kuv yuav xub thov txim ntawm mej txhua leej txhua tug no yom, es kuv yog tus yuav ntxuav mej kua taw. Yog leej twg has tas txaus sab yuav lug ua no ces lug nyob lub rooj no yom. Whoever. Leej twg yuav hab npaum lug lees tso kev txhum tseg ces lug hab os, es kuv yuav ua na. Yuav hle na. Yog peb has tas kuv txaus sab yuav ua li kws Tswv Yexus ua rau nws cov thwj tim no ces lug tau, yog leej twg tas no, no no los it's up to you, kuv tsis force leej twg li na. Kuv txaus sab kuv ntshe kuv ua yuam kev xwb los. Ces kuv txhais kho yuav khi rau los hab ne. Peb txhob xaav, peb xaav txug lub txim kws khwb peb, taab dlai peb lub lauj taws, peb txuj kev ntseeg moog xeeb kaum xwb, peb txuj kev ntseeg tsis luaj hlub os. Tsis xaav koj ntxuav kuv. Kuv li yog tuab neeg txhum ib yam li koj. Tab sis yog tas kuv tau has tau tej lub lug koj tu sab los muab koj zam txim, es kuv dlim koj dlim tab sis Kuv ua txhum rau leej twg lawm los thov koj muab ntxuav muag es kuv dlim kuv txuj kev txhum rau hnub kws kuv yuav ntug Vaajtswv moog los Vaajtswv coj kuv moog los kom moog dlawb moog huv, es kuv lug lees txim nyaj. A lot of things Jesus did 2023 years ago may be odd to today's generation, but this is just an example. Okay. Kuv pais los. Okay, anyone? Coj plas tej, pass on qhov no. Mej puas tshuav leej twg xav lug txug lub hwj chim rau ntawm Tswv Yexus txhais ko taw hab? Mej tshuav no los luag, yog mej tsi ua no los tsi ua cas na. Kuv lug ua tag los kuv tsi tshua paub tej yam ntau, yawm meb lam qha kuv, meb paab qha kuv hab, kuv yuav follow, tej kws kuv follow tau kuv yeej paub tas Vaajtswv paab kuv ntau heev lawm. Anyone? Rau qhov peb tsi xaav koj quaj quaj na. Tag hmo koj yog nam koj yog, yog kawg nyaj yog nam lawm na. Quaj leeg ntxub kev txhum xwb. Peb txhua txhua tug muaj kev txhum li, muab ntxuav koj tau. Ces ua Vaajtswv tsaug es peb ua li no xwb yom, ua Vaajtswv tsaug, thov Vaajtswv foom koob moov rau peb txhua tug.